Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Доръям ассьыным армия, ассьыным салдатъясӧс. Я за Россию, за наших парней. Республикаса олысьяс чукӧртчылісны митинг вылӧ. Классный, классный. Хороший классный руководитель всегда должен понимать и чувствовать своих детей. Зеленечса школаын пансис республикаса велӧдысьяслӧн ордйысьӧм. Сыктывкарӧ воисны Серафим Саровскӧйлӧн мошъяс. Таких, как преподобный Серафим, Господь даёт, может быть, раз в столетие миру, а может быть, и даже реже. Республикаса олысьяслы позяс инмӧдчывны вежа колясъяс дорӧ. Талун бӧръя лун, мый нуӧдӧны референдумъяс ЛНР, ДНР, Запорожскӧй да Херсонскӧй обласьтъясын. Дзик быд кар да поселениеын воссисны бӧрйысян участокъяс. А таӧдз уджалісны выезднӧй бригадаяс. Лыйсьӧм шы оз дугдыв, но йӧз таысь оз нин повны. Я это воспринимаю как, пусть будет это как фейерверк в честь референдума. Лыйсьӧм шысӧ ме йита референдум нуӧдӧмкӧд. Йӧзыс кӧсйӧны повзьӧдны, но повны оз ков, колӧ стӧча аслыд вочавидзны, мый тэ кӧсъян. Люди, что пришли. Йӧзыс воисны взрывъяс заводитчытӧдз, дзебсясисны таӧдз, но виччысисны, мед сетны гӧлӧс. Весиг черӧдъяс артмылісны, миян зэв бур йӧз олӧны, радейтӧны ассьыныс кар. Унджык йӧзыс важӧн нин аслыныс шуисны, кыдзи кӧсйӧны овны водзӧ. Люди, по-моему, действительно натерпелись. Йӧзыс мудзисны, кӧкъямыс во терпитісны, а ми ӧтвыв, ыджыд вын, ми кулак, кодӧс он вермы чегны, коді воис Русьӧ мечӧн, сійӧ и кувсяс тайӧ мечсьыс. Комиын мунӧ жӧ гӧлӧсуйтӧм. Йӧзыс воӧны сетны гӧлӧс медводдза лунсянь. Пора уже Донецк забрать в Российскую Федерацию. По-моему, не здесь все чувства. Россиялы колӧ нин босьтны ас борд улӧ Донецк. Ми ог кӧсйӧй торйӧн овны. Ми кӧсъям бергӧдчыны гортӧ, Россияӧ. Как оказалось, в Воркуте очень много наших соотечественников. Воркутаын уна олысь, коді воис ДНР-ысь. Сы мында морт воліс гӧлӧсуйтны. Воркутаса администрация миянлы ёна отсаліс таын. Котыртісны бура ставсӧ, и эскам, мый лоас мир. Республикаысь мӧдӧдчис нин мӧд группа чужан му дорйӧм вылӧ. Коми пасьталаысь мобилизуйтӧм мужичӧйяс медводз веськаласны тактическӧй дасьтысьӧм нуӧданінӧ. Чужан му дорйысьысьясӧс кывкутан туйӧ колльӧдіс Юралысь. Та йылысь миян рытъя выпускъясын. А ӧні сы йылысь, мый мӧвпалӧны республикаын олысьяс президентлӧн индӧд йылысь. Сыктывкарын муніс митинг «Миян армия дор». Павел Королёвлы кыв. Талун Сыктывкарса олысьяс бара чукӧртчисны на митинг вылӧ. Театральнӧй изэрд вылӧ локтіс зэв уна морт. Ставныс найӧ кӧсйӧны сины бур служба миян салдатъяслы, кодъяс пырӧдчӧны специальнӧй военнӧй операцияӧ. А нӧшта висьтавны налы, мый найӧс ёна виччысьӧны гортас. Лун шӧр кад, но опера да балет театр водзын му яблӧгыслы усьны некытчӧ. Ставныс локтісны, медым сувтны миян зонъяс дор. Йӧзыс висьталӧны, тайӧ сьӧкыд здукӧ салдатъяслы зэв тӧдчана миян отсӧг, кӧть нин бур кывнас. Чтоб все вернулись живы и здоровы. И чтоб всё же победа была за нами. Россия есть Россия. Мы родились в ней, выросли в ней. Всё. Этим всё сказано. Я считаю, что сегодня наша Родина вновь столкнулась с тем, что мы ведём борьбу не просто ради каких-то ситуативных целей, мы ведём борьбу за право существования, за наше право цивилизационного самоопределения. И я надеюсь, что мы победим. Мой брат прямо сейчас воюет на одном из направлений, конкретно в Луганской Народной Республике. Я очень горжусь тем, что он присутствует на фронте. Мне 80 лет уже. Я всё это прошла. Я на Украине родилась. И всё в окопе родилась. В землянке жили. Поэтому надо, чтоб был мир для наших внуков, для наших правнуков, для всех детей, для нас. Чукӧртчӧмас торйӧн кӧ аньяс висьталӧны, быдӧн на пиысь мам, и дерт жӧ, ӧнія кадӧ найӧ ёна майшасьӧны асланыс пиян вӧсна. Но найӧ дорйӧны чужан му, и ми сиам ставныслы, мед дзик быд солдат воис гортас дзоньвидзаӧн да ловйӧн. Павел Королёв, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. 122 федеральнӧй номер. Ӧні быдӧн вермас шыӧдчыны сідз шусяна пӧсь линия вылӧ мобилизациякӧд йитчӧм юалӧмъяс кузя. Сыктывкарын йӧзлы вочавидзӧны 35 волонтёр. Первыми откликнулись студенты. Медводдзаяс пӧвстын шыӧдчисны Сыктывкарса вузасян экономическӧй колледжысь студентъяс, кодъяс босьтӧны юрист профессия. Налӧн тані лоӧ мобилизация йылысь правовӧй юалӧмъяс кузя практика. Тайӧ зэв ыджыд опыт. Волонтёръяс кындзи тані и дзоньвидзалун, удж министерство, соцзащита да информационнӧй технологияяс шӧринысь уджалысьяс. Звонят ещё мужчины, которые хотят записаться в добровольцы. Звӧнитӧны мужичӧйяс, мед гижсьыны доброволечьясӧ. На пиысь уна 40 арӧса да унджык. Унаӧн юасьӧны, мыйла налысь ёртъясӧ ыстісны, а найӧс эз. Ӧтпырысь звӧнитны да виччысьны черӧд вермӧны 2000 морт. Талун кежлӧ черӧдлӧн медыджыд лыдыс ӧкмыс морт. Мы в день принимаем порядка 300-400 обращений. Луннас воӧ матӧ 300-400 шыасьӧм. Система уджалӧ и войся кадӧ. 8 час рытсянь вежсьӧ автоматическӧй режим вылӧ да гижӧ звӧнокъяс. Операторъяс петӧны удж вылӧ 8 час асывсянь. Сёрнитӧны йӧзкӧд да уджалӧны войся шыасьӧмъяс кузя. Та кындзи, республикаса юралысьлӧн тшӧктӧм серти, удж министерство подулын дасьтісны нӧшта ӧти пӧсь линия мобилизуйтӧмъяслӧн матыссаяслы. 8 час асывсянь 10 час рытӧдз позьӧ шыасьны служба ипотека, кредит да мукӧд юалӧмъясӧн. Номерсӧ ті ӧні аддзанныд экран вылын. А йӧзкостса фронтлӧн юкӧнъяс подулын отсалӧны налы, кодъясӧс торксьӧмӧн ыстісны служба вылӧ президентлӧн индӧд вылӧ видзӧдтӧг. Став юалӧмъясӧн позьӧ шыӧдчыны со тайӧ телепон пыр. Адрес да телепон номерыс тіян экран вылын. Мобилизация мунӧм йылысь республикаса войтыр дорӧ шыӧдчӧмын висьталіс юралысь. Сегодня мы во исполнение указа Верховного главнокомандующего России, президента страны Владимира Владимировича Путина проводили вторую команду наших ребят, наших защитников. И я сказал им напутственные слова. Хочу сказать, что у ребят очень хороший настрой. Я, конечно же, пожелал им, чтобы они честно, профессионально отдали свой долг Родине, но при этом сделали всё для того, чтобы, выполнив долг, вернуться домой. Потому что, конечно, мы все их и ждём. Ну и, конечно, особенно их ждут дома матери, дети, жёны, вообще все близкие, отцы. Ну, я уже сказал и вчера в видеообращении о том, что мы приняли решение, полностью берём на себя экипировку, физическую защиту, средства физической защиты для наших бойцов. Поэтому сегодня мы эту работу уже начали в полный рост проводить с тем, чтобы, не волнуйтесь, уважаемые родные, близкие, что команда ушла, и первая, и вторая сейчас ушла, а мы эту работу, условно говоря, только начали. На самом деле, пока наши ребята будут проходить подготовку, тактическую подготовку, слаживание в месте дислокации, мы успеем всё приобрести. Уже сегодня военком дал все размеры, поэтому будет всё индивидуально, по размерам, индивидуально для каждого. И мы отвезём место дислокации ребят, поэтому на боевую они уже пойдут полностью обмундированные и полностью во всех средствах защиты. Поэтому, как я и сказал, это мы берём на себя. Ну и на свой бюджет, на бюджет республики. Ну и сегодня уже в полный у нас рост, с 8 утра до 10 вечера работает наша горячая линия на базе Министерства труда и социальной защиты. И прошу всех, мы составляем реестр по каждому нашему воину, реестр его, так скажем, тылового обеспечения. То есть все вопросы, которые необходимо помочь решить, как я и сказал, будем полностью отрабатывать по каждому человеку и делать всё для того, чтобы у ребят, у наших бойцов не было и не болела голова о том, что дома есть какие-то проблемы. Республика вуджӧ биотопливо вылӧ. 300-ысь унджык котельнӧй ломтысьӧны из шом да мазут пыдди пеллет да брикетъясӧн. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти Комиын сӧвмӧдӧны да производство, да отсалӧны предприятиеяслы. Санкцияясӧдз Комиысь 90 тонна ломтас ньӧбаліс Европа. Водзӧ висьталас Наталья Муравьёва. Романо салат, мангольд, руккола, шпинат, шома кор, базилик да мелисса. Град вылысь витаминъяс позьӧ сёйны во гӧгӧр весиг войвылын. Воркутаысь овмӧс быдтӧ лунвыв салат да турунъяс сідз шусяна гидропоннӧй методӧн, стӧчджыка кӧ, мутӧг. Быдмӧг вӧдитысь Людмила Семьина быд кӧйдыс пуктӧ аслыспӧлӧс губкаӧ. Высаживаем. Резинка кузя кӧдзам, мед ӧткодь радӧн муніс. Куим верман кӧдзны, а ӧти петас, и тадзи овлӧ. Гидропоникаӧн быдтысьӧны уна странаын. Шуам, Израильын зэв жар да кос поводдя вӧсна, а Голландияын оз тырмыны пуктысян муяс. Гидропоника отсалӧ сетны быдмӧглы став колана витаминсӧ. Та дырйи оз дӧсадитчыны лёк гаг да висьӧмъяс. Та вӧсна некутшӧм химия сорасӧн оз жӧ ков вӧдитчыны. Быдмӧгъяс кӧдзӧны торъя дозмукъясӧ, пӧтӧлӧк весьтас уна би. Но оборудование зэв дона. Бизнесӧ босьтчыны отсаліс Воркутаса администрацияын сетӧм грант. Мӧд воськовсӧ вӧчны отсаліс нин регионса грант. Он идёт как софинансирование. Джын сьӧмсӧ сетӧ канму, а мӧдыс миян нин. Та весьтӧ ми ньӧбим оборудование, лампаяс, вӧчасӧн кӧсъям паськӧдчыны на. 12 сикас турун да салат. Быд тӧлысь градъясысь босьтӧны 300 килограмм быдмӧг. Ньӧбӧны магазинъяс да нуръясянінъяс, но овмӧс кӧсйӧ паськӧдчыны. Войвыв карын, кытчӧ став вӧлӧгасӧ вайӧны некымын лун кӧртӧ кузя, зэв тӧдчана свеж да чӧскыд сёян-юан. Очень много получаем отзывов. Йӧзыс зэв радӧсь, ӧд туруныс дзик свеж, сӧмын на градысь вундӧм. А быдтам ми салат, шома кор, шпинат, руккола, базилик, мята, мелисса да мукӧд турун. Миян асшӧр уджалысьяс оз повны выльторйысь. Кывкутӧмӧн кӧ ставсӧ вӧчны, войвылын позяс нажӧвитчыны видз-му овмӧсын. Со кык бизнесмен шуисны вежны вӧрсӧ видзьяс вылӧ. Сыктывкарысь Михаил Муравьёв да сылӧн ёртыс водзын пӧрӧдісны вӧр, а неважӧн ньӧбисны Сыктывдін районса Нювчимысь эновтӧм ферма. Ну, здесь вот мы хотим, грубо сделать овощехранилище, то есть на 1200 квадратных метров. Да, ну, будет по планам-то три овощехранилища, но в этом году сделаем одно, потом отступим ещё на два, а дальше будут у нас уже сеновалы. Мужичӧйяс кӧсйӧны кыпӧдны ӧнія кадся ферма да гидъяс. Таын кӧсйӧ отсавны регионса видз-му овмӧс министерство. Выль фермеръяс кӧсйӧны вӧдитны градвыв пуктас да быдтыны сюрукъясӧс. Тайӧ нырвизьяс серти канмусянь отсӧгыс 23 миллион шайт. Тырмас гид кыпӧдӧм, мӧсъясӧс ньӧбӧм да выль техника вылӧ. Приехали, посмотрели, влюбились в эти места. Локтім, видзӧдлім, миянлы ставыс кажитчис. Коймӧд во нин тані уджалам, лӧсьӧдім потшӧс уджалысьяслы оланін да пывсян. Но уджыс тырмымӧн на. Лӧсьӧдісны нин град да видзьяс, мый 20 воӧн дзикӧдз нин эндылісны. Медводдза урожай кӧсйӧны босьтны 23-ӧд воын. Кытчӧ сійӧс инавны, юалӧмыс оз весиг чуж. Мы очень рады. Миянлы нимкодь, мый миян воссяс выль ферма, ӧд посёлокын олысьяслы колӧ удж. Таво видз-му овмӧс министерство нӧшта отсаліс сьӧмӧн куим овмӧслы, мый меститчӧ Кӧрткерӧс, Чилимдін да Кулӧмдін районъясын. Сӧвмыны овмӧсъяслы отсалӧ и выль личӧд. Сідз позьӧ босьтны сьӧм зільысьяслы удждон вештӧм могысь. Сӧмын Луздор районын тайӧ отсӧгсӧ босьтіс 10 асшӧр уджалысь, а тайӧ матӧ 20 уджаланін. Шуам, Спас-Порубса потребительскӧй котыр могмӧдӧ нянь да пӧжасӧн некымын сикт. И дерт жӧ, тані уджалӧ уна морт. Майын личӧд серти овмӧслы сетісны миллион джын. Сейчас меры поддержки для бизнеса. Гожӧмнас кочегаръяслӧн ломтысян сезон помасьліс, уджыс эз вӧв. Миянлы эськӧ ковмис найӧс вӧтлыны, но программа отсӧгӧн миян артмис медавны найӧс удж вылӧ нӧшта куим тӧлысь кежлӧ. Уджалысьяс гожӧмнас мичмӧдӧны йӧрсӧ, дзоньталісны стрӧйбасӧ, ытшкисны турун да азьгум. Куим мортыс медалісны вӧр пилитан овмӧсӧ. Асшӧр уджалысь кӧсйӧ паськӧдчыны, та вӧсна колӧны уджалан кияс. Мы постоянно укрупняемся. Миян зэв уна шыбласыс, кытчӧ сійӧс колӧ воштыны. Кӧсъям пырӧдчыны йӧзкостса бюджетӧ, босьтны оборудование да вӧчавны шыбласысь ломтас. Овмӧс 20 во нин уджалӧ вӧркӧд. Быд тӧлысь пилитӧны 400 кубометра пӧв, и сӧмын нёльӧд пайсӧ иналӧны Комиын да мукӧд регионъясын. Санкцияяс вӧсна вӧрсӧ суйӧр сайӧ вузавны оз артмы, но уджыс оз сувт. Республикаса котельнӧйяс биотопливо вылӧ вуджӧдӧм да регионсянь отсӧг сетас позянлун водзӧ сӧвмыны. Санкцияяс вӧсна оз артмы судзӧдны и суйӧр сайса продукция. Шуам, вурсян фабрикаяс тулыснас эз весиг тӧдны, кыдзи водзӧ уджавны. Единственное, что ещё хочу отметить, это... Материалъяс ковмис вайны мукӧд странаяс пыр. Хлопок Турцияысь, флис Китай, Лунвыв Корея. Маршрутъяс ёна нин вежсисны. Комиысь вурсян фабрика зільӧ судзӧдны сӧмын бур материалъяс, и дерт, корсьысьны ӧні колӧ бурджыка. Вот, например, вот эту ткань невозможно приобрести в России, её нет ни у одного поставщика, но при этом из-за того, что она очень плотная и пользуется спросом, нам приходится заказывать её в фабрике напрямую. Вот, и мы пишем тех задания, что мы хотим. Внутренняя сторона, чтобы была барашком, да, здесь воздухообмен, он лучше, и, соответственно, как под пуховым одеялом ты находишься, тепло. А лицевую сторону мы хотим микрофлиса, плотность мы хотим там 550 грамм на квадратный метр. 22 во сайын вӧлі сӧмын кык жыр, а ӧні дзонь фабрика. В ассортименте у нас Вурам мужичӧйяслы курткаяс, аньяслы пальто, уна сикас кӧлуй челядьлы. Талун асланыс магазин да ыджыд вурсян цех, быд тӧлысь вурӧны 2000 кӧлуй. Но быд во зільӧны содтыны тайӧ лыдпассӧ, ӧд оборудованиеыс тырмымӧн. Санкцияяс эз дзугны уджсӧ, кӧлуйсӧ позьӧ судзӧдны ӧтуввез пыр. И кыдзи тыдовтчӧ, миян войвыв войтыр вылӧ донъялӧ фабрикалысь шоныд да бур продукциясӧ. Наталья Муравьёва, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал. Сыктывкарын да Вуктылын йӧзлӧн ӧтуввезйын элясьӧм бӧрын весалісны канализация. Абъячойын сӧстӧммӧдісны парксянь Набережнӧй улич дорӧ лэччан пос. А Орысь посёлокын Хлебная улич вылын выльмӧдісны би. Воркутаын весалісны ёг Юго-Западнӧй улич кузя 15-ӧд керка дорысь. Эм кӧ тіян кутшӧмкӧ мытшӧд, верманныд шыӧдчыны правительство дорӧ ӧтуввезйын, Республика Коми котырӧ да «Госуслуги. Решаем вместе» пыр. Регионӧн веськӧдлан шӧрин отсалас. Шӧйтысь понъяскӧд йитчӧм мытшӧдъяс кыпӧдлісны талун правительстволӧн чукӧртчылігӧн. Июльын вынсьӧдӧма федеральнӧй оланпас, код серти регионъяслы содтісны гортса пемӧсъясӧс видзӧм да гуляйтӧдӧм серти кывкутӧм. Но вежсьӧмъяс бӧрын серпасыс шӧйтысь понъяскӧд ёна эз вежсьы. Наибольшее количество бездомных животных сконцентрировано в городах республики. Так, наибольшее количество животных по результатам мониторинга за 21-й год зафиксировано в Усинске — 980 собак, в Ухте — 882 головы. Из сельских районов это Усть-Куломский район — 195 и Сысольский район — 142. А в 2022 году только два из 20 муниципалитетов дополнительно к республиканским выделили средства местного бюджета для осуществления переданных полномочий. Это Воркута и Печора. Минсельхоз быд во содтӧ субсидия понъясӧс куталӧм да видзӧм вылӧ. Таво та вылӧ юкӧма 30 миллион шайт, но муниципалитетъяс сьӧмсӧ оз ёна видзны. Колян во, шуам, сьӧмыс 68 процент вылӧ видзӧма вӧлі нёль кокаяс куталӧм вылӧ. А помкаыс сыын, мый местаяс вылын абу колана приютыс. А куталӧмысь доныс оз лӧсяв уналы, оз кӧсйыны кутчысьны тайӧ уджӧ. Комиын 11 велӧдысь вермасясны «Классный, классный» ним вӧсна. Зеленечса школаын пансис республикаса велӧдысьяслӧн кужӧмлунъясын витӧд ордйысьӧм. Воисны медводдза тшупӧдын вермысьяс. Тайӧ абу сӧмын велӧдысьяс, а найӧ, кодъясӧс челядь шуӧны мӧд мам да мӧд батьӧн. Елена Кононова висьталас водзӧ. Син тупкан маскаяс да фасоль — найӧс лӧсьӧдӧма класснӧй час вылӧ. Быд класснӧй веськӧдлысь аслас уджӧ зільӧ пыртны мыйкӧ аслыспӧлӧстор, медым челядьлы кажитчис. Полымысь отсалӧ со татшӧм ва, маа да лимона. Вот я покажу ребятам, как можно проявить свою любовь, что необходима помощь, взаимовыручка. В реальной, в мирной жизни тоже это необходимо. Елена Бакуменко дась тышкасьны медся бур класснӧй ним вӧсна. Сійӧ 11 во уджалӧ велӧдысьӧн, а 10-сӧ веськӧдлӧ классӧн. Аслас челядькӧд, витӧд классянь 11-ӧдз, пыр да быдлаын ӧтланысь. Ныв-зон асланыс мӧд мамлы, тадзи найӧ шуӧны Елена Витальевнаӧс, юксьӧны гусяторйӧн, сӧветуйтчӧны да путешествуйтӧны. Мы должны знать, где наши дети находятся. Миянлы колӧ тӧдны, кӧні миян челядь, мый найӧ вӧчӧны прӧст кадӧ, мый налы кажитчӧ. Дерт жӧ, класснӧй веськӧдлысьлы колӧ бура гӧгӧрвоны челядьсӧ. Медводз вермасьысьяслы колӧ петкӧдлыны класснӧй час. Темасӧ тӧдӧмӧн бӧрйӧмаӧсь патриотизм. Талун страналӧн велӧдӧмын медшӧрыс — ныв-зонмӧс колана ногӧн быдтӧм велӧдӧм. И тайӧ уджсӧ ковмӧ вӧчны классӧн веськӧдлысьяслы. Сентябрь 5-ӧд лунсянь школаясын быд вежон нуӧдӧны класснӧй час, кӧні кыпӧдӧны челядьӧс майшӧдлана юалӧмъяс. Конечно, вот классному руководителю сейчас очень сложно. Талун классӧн веськӧдлысьлы зэв сьӧкыд. Челядь да бать-мам абу ӧткодьӧсь. И талун колӧ уджсӧ котыртны сідз, медым сэсся артмӧм кывкӧртӧдъясыс челядьӧс нуӧдісны аски колана туйӧд. Ачыс Александр Гаврилов 2019-ӧд вося класснӧй класснӧй. А талун Ухтаса школаын история сетысь пырӧдчӧ жюриӧ да донъялӧ ассьыс уджъёртъяссӧ. Шуӧ, тасянь сійӧ аддзӧ быд конкурсантлӧн уджысь тырмытӧмтор. Век жӧ колӧ шуны, классӧн веськӧдлысьяс тӧлкаӧсь. На протяжении последних лет в республике выстроена система. Бӧръя воясӧ Комиын ладмӧдім классӧн веськӧдлысьясӧн велӧдан удж. Ми сійӧс петкӧдлім весиг федеральнӧй тшупӧдын. Миян коймӧд воын уджалӧ классӧн веськӧдлысьяслы онлайн-школа. Нуӧдам квалификация кыпӧдан курсъяс, методика семинаръяс. Ми талун аддзам, кыдзи вежсьӧ классӧн веськӧдлысьлӧн уджыс. Нӧшта конкурсӧ пырӧдчысьяс петкӧдласны мастер-класс, кыдзи выльпыртӧмъясӧн позьӧ вӧдитчыны бать-мам да социальнӧй ёртъяскӧд уджын. Коді педагогъясысь вермас шедӧдны «Классный классныйлысь» ним, лоӧ тӧдса сентябрь 30-ӧд лунӧ. Елена Кононова, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Сыктывкар, Ухта да Интаса коммунальщикъяс лоисны медводдзаясӧн таво гожӧмын том йӧзӧс уджӧн могмӧдӧм кузя. «Бур труд» регионса программа подулын уджавны заводитісны матӧ 9000 школьник. Сыктыв районын ныв-зонмӧс уджӧн могмӧдӧм подулын зільӧны оз сӧмын сиктса да школаса администрация, но и предпринимательяс. Всего в этом году у нас работало 174 человека, это больше, мы планировали 130. В прошлом году у нас работало 148, то есть мы видим рост определённый. Интерес детей к трудоустройству есть, дети хотят работать, зарабатывать, быть занятыми. Уджӧн кындзи том йӧзлы вештӧны нӧшта материальнӧй отсӧг. Сыктывкарӧ воисны Серафим Саровскийлӧн мошъяс. Енмӧ эскысьяслы тайӧ ыджыд радлун. Юркарын вежа колясъяс лоасны некымын лун, мый бӧрын нуласны Сосногорскӧ да Ухтаӧ. Кор и кӧні позяс инмӧдчыны мошъяс дорӧ, висьталас Надежда Бушенева. Вежа Степан крамын дыр нин виччысисны тайӧ шуда здуксӧ. Серафим Саровскийлысь вежа колясъяссӧ вайисны кольӧм лунъясӧ. И дерт жӧ сылы, эскысьяслы, тайӧ зэв нин ыджыд козин. Таких, как преподобный Серафим, Господь даёт, может быть, раз в столетие. Преподобный Серафим кодьсӧ Енмыс сетӧ 100 вонас ӧтчыд, а колӧкӧ и гежӧдджыка. Сылӧн оласног серти прӧстӧй морт ӧдвакӧ вермис кыпӧдчыны та вылна. 10 во оліс ӧтнас, кӧкъямыс во Иган сайын. 1000 лун сулаліс ва вылын да кевмысис. Нӧшта 1000 лун сёйис сӧмын сныть турун. Вежаяс пиысь ӧти, коді муніс став сьӧкыдлунъяс пыр. Та вӧсна православнӧйяс лыддьӧны, мый ставсӧ сылы ыстіс Ен. Преподобный основывал свою жизнь на житии святых. Серафим Саровский аслас олӧмын подулаліс вежа айяслӧн шуӧмъяссӧ. Медводз тайӧ Сергий Радонежский да дерт жӧ миян вежа Перымса Степан. Вежа Серафимлысь корӧны дзоньвидзалун. Ӧд олӧм дырйи сылӧн юрбитӧм бӧрын бурдлісны чорыда нёрпалысьяс. Корӧны сылысь и сьӧлӧм лӧньӧдӧм. Вежа ай отсалӧ бӧрйыны олӧмын колана ордым. Вайӧ семьялы шуда да лада олӧм. И тайӧ сьӧкыд кадас сылӧн отсӧгыс зэв тӧдчана. Непростые времена, братья и сестры, но великие наши святые земли русской встают с нашим воинством за веру православную, за единство России, за нашу свободу. А наша с вами задача — крепко молиться, крепко молиться за наших родных, близких, кто сегодня на передовой. Сентябрь 30-ӧд лунӧдз быд окотитысь вермас копыртны юрсӧ айлы Вежа Степан крамын. Октябрь медводдза да мӧдӧд лунъясӧ ковчег лоас Сосногорскын. Сэні эм Серафим Саровский нима вичко. Октябрь коймӧд-нёльӧд лунъяс кежлӧ вежа коляссӧ вуджӧдасны Ухтаӧ. Октябрь витӧд лунӧ ковчегсӧ ваясны Сыктывкарӧ, а рытнас бӧр ыстасны Дивеевскӧй манастырӧ. Надежда Бушенева, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын лоас 1 градус плюса. Интаын термометръяс вылын 4 градус нольысь вылынджык. Усинскын сынӧдыс шонавлас 5 градусӧдз. Печораын да Вуктылын лоас ӧткодя 5 градус шоныд. Чилимдінын термометръяс вылын 6 градус нольысь вылынджык. Ухтаын термометръяс вылын 5 градус шоныд. Косланын сынӧдыс шонавлас 6 градусӧдз. Мылдінын термометръяс петкӧдласны 4 градус шоныд. Кулӧмдінын сынӧдыс шонавлас 5 градусӧдз. Абъячойын термометръяс петкӧдласны 7 градус нольысь вылынджык. Сыктывкарын сынӧдыс шонавлас 6 градусӧдз. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс. Став бурсӧ тіянлы. Аддзысьлытӧдз.